Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We love the Spirit of the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to the name of Jesus. Glory to the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to the name of Jesus. Glory to the name of Jesus. Hallelujah. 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 Sob manu bi hath uthai dibo. Sob manu bi hath uthai dibo. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Blessed be the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Jisu. Aji Chuzu Baptist Fellowship te naam kuri ase de. Apuni pabitro athak pathai de. Sing for the last time. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Prarthana kuribo lage, Bible poribo lage, bhal niyom cholabo lage. Aji revival ahina etu jaga para chuti hoisile toh, kali porsu toh dusra jaga te jaisile toh, nahoa la jaga te jaisile. Etu toh ama curse pabo toh. Etu bishi hushiyar hobo lage. Etia baba khan specially ama komti thake, hoile bi aha thaka manu khan ke ami etu Isor laga naam para bi special etu salam di ase. Aro church la aha toh nahoile bi ghor toh baba he head ase. Ama supporter. Etia hoile khushi para life toh ekbar ase de. Duibar aro muri kene aro uthibole nohoi. Homoi bhal thaka time te Isor ke dhuria manu generation bi bhal hoi jabo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ekbar hath uthabo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you. Itya bohi bohi kena hila hili bi na kurise hoile toh, fail hobole nisina bi hoi jai. Ama etu attention bi na thaki jai. Hoile bi Isor kotha te koa nisina, ama mon di kene huni kene etu dangor ashirbad pabole etu biswas rakha ase de. Etu mane atma lobi etu koise. Etu lobole toh first step kina hobo? Repentance, etu para revive us again. Aman Isor morom kurise ho, hoile bi aman backslide hoile thaka manu khan. Etu khan bi sob revive us again. Tate jabo lage. Ekdom thempi bhal ase. Ami etu para etu best kurine koi dia ase etu bi. Revive pabole toh etu toh aman biswas pala prarthana aru Isor kotha te khara kuribo lage. Aru Bible te koa toh enika ase, Romans chapter 3 verse 23 te. Tate, "For all have sinned and fell short of the glory of God." Aman sob papi manu ase, Isor laga dhormi toh punchibo pare nai. Prithibi sob papi manu ase. Hoile pap tu etu tu olop hoise hobo lage de. Hodai Isor morom tu ama logote thakibo hoile bi. Manu over hoise hoile tu, bacha khan bishi nohoa hoile, bishi kiba hoile tu, baba khan jane, ama khan jane. Over hoise hoile tu stick uthai jai. To maribo tu, Jisu laga bacha khan. Homoi bhal thaka time ama etu hoise hobo lage. Papi manu ase, komjor hoise, revive us again. Tate aman etu theno napahoribi de. Aru the wages of sin is death. Papi kura laga inam to moria laga ase hoise. Khao mangso bi moribo, atma bi moribo. Enika ase. Isor ke dhamali kuri thakisile to aman deri hoi jabo. Itya kiman jon mon di Isor logote close kuri thaki ase. Etu to faith to prarthana te Bible puri kene. Mi mila hoi kene etu neighbors khan bi morom kuribo lage jai. Khali nijor family nahoi. Kote jai mon example, life bhal ekta dikhabo lage. Amar la life te ami bi bishi pap kuri, eni sob manu pap. Koise to ami sob sebi ase, ami sob sebi ase. Isor morom jane piche te ama pap bi jani jai de. Guilty to. Aru eta la pap laga inam to moria laga etu khan bi sob ama itya puri ase. Hoile bi Isor la kotha ekta to khushi pa to. Etu jai ne Isaiah chapter 1 verse 18 te. Ahibi, ama kotha kuribo. Jo manu papi, tala pap te dom lal thakile bi, boga hoi jabo. Snow nishina boga hoi jabo. Sheep nishina boga hoi jabo. Sapha kuribole ase. Aro jane First John chapter 1 verse 8, 9 te purise hoile to. Verse 8 te, jo manu ami pap nai, itu koa manu tu misa ase, Christian, itu khan misa bishi manu. Liar. Itu koise to. Kunuba to, ami to modu nakhai, biri sada bi nakhai, ami biya rasta te najai enia koi. Hoile bi pap manu ase ta majo bi. Aro itu ne ami guilty manu ase ho, pap ase ho. Pap manu hoise ho, Isor ami ke maaf dibi na. Tai logote jai ase hoile to jo manu, verse 9 te, tala pap to ami guilty ase koine confess kuri dise hoile to, itu to tai to khemai dibo. Itu ase to. Forgive dibole ase to. Itu ase. Aman jaine itu piche te pap repent hoi kene, Isor la kotha thaki kene, commitment ekta tai ke bi dibo lage. Aro itu para aro povitro atma lobi koa to. Itya Bible reading khan bi uthi ne purise, John chapter 4 verse 23, 24 khan bi, itu khan bi kotha mon te rakhi ase. Aro aman jai kene Galatians chapter 5 verse 22, 23, fruit of the Holy Spirit. Itu khan to ghor te jai sole ebar bhal para sabo de. Baba, ama, chokra, chokri, kono hole bi, itu khan bhal para example itu khan puri kene, Isor la kotha te khara kuri thaki kene, revival, revival, hodai revival, mon para eni thakibo lage. Aro ami bacha khan laga teacher khan ke request kuri ase, tahan bhal para sai dia nimite apni khan ke thank you. Itu bi janai di ase. Ami bi Angami area te, itu Southern area te bi children ministry ami bi 5 saal ami president kurina thaka to ami Church te bi jai na bacha khan ke bishi khushi pai. Etu karne Bible verse khan quote kuri kena tahan ke bhal para hikabo lage. Teni hoile tai ke dangor hoise toh, dangor hoise toh etu khan napahure de. Etu khan para Isor kam kuribo paribo, society te, family te bi ekdom bhal manu hoi jabo. Enika ase. Jai na tahan ke hikai chole ni Proverbs chapter 3 khan bi bishi important hai. Ephesians khan aman puri thake. Koa piche te bi koi, Isor la kotha toh hodai notun ase. Etu notun la kotha ami ahina apuni khan ke shikabo etu. Etu toh one of the oldest book, but one of the newest book ase de. Puila para thakise, etia thakise, aha la bi thake. Aru Isor la kotha para etu prithibi khotom kuribole ase. Etu nimite aji Isor kotha la thaki kena, Povitro Atma, etu toh Holy Spirit toh loi kena Isor la kam kuribo lage. Isor kam kuria khali church te nohoi de, bahar te bi, business line te bi, ki kam kurile bi, service te bi, kote jaile bi. Etu nimite Povitro Atma, etu ko Holy Spirit toh, aman jai ne John chapter 6 verse 63 sai chote. God is spirit, aro tate living word ase. Inia likhi na thakise toh. Aro etu Povitro Atma toh, etu toh Isor la kotha ase koise de. Etu bi koi Bible te. Hawa la ahi kena, hawa tufan aha nisina etu bi hobo pare. Who knows? Etu khan sob najane. Hoile bi, Isor la kotha hi atma ase, inia koi dise. Etu nimite, aman, etu bar revival program te toh, aman, ami bi ekta manu ekta revive ase, lekin ami bi tate member ekta hobo koina ahi ase toh. Isor la kichha te thaki ne, kotha toh huni ne thakise toh. Ghor te jaise koile bi shanti, life te bi prosperity, bhal kam kuribole manu ke maaf dia la ahi jai. Isor la atma kotha khaise koile toh, manu ke forgive kurina pare khan bi forgive di de. Manu ke pap ke guilty kuri thaka maaf dibo na pare koile Isor Matthew te likhi na ase toh. Isor bi etu khan ke maaf na dibo, etu koise. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Din bi gorom ase, nin bi lagi jai. Kitiaba toh, eni apuni nin lagi chole, eni khara bi kuri bi eku nohoi de. Hila hili bi kuri de na. Aman last phale ahi ase. Etu nimite aman etu khan mon te rakhibi. Hebrew chapter 12 verse 2 te. Ama laga biswas toh khotom fulfill kuri dia wala toh, looking unto Jesus, Isor ke sabo. Povitro Atma ahi kena aman ke touch kuri kena Isor la kotha te khara thik thak kena, Isor laga Atma para aman ke cholabo lage. Aman Isor laga Atma cholabo nai. Ta laga command te under te Isor para aman ke guide kuri rasta sida ro jabo de. Lebi Isor laga rasta para aman ke etu na dekhai chole toh, Bible khan na puria, church te na jai ja, khushi khushi hoi jai chole toh, tera mera hoi giri jabo. Pathor te lagibo etu toh. Etu nisina ase. Satan toh hodai aman ke attack kuri ase toh. Galatians chapter 5 te 16 following puri jai chole toh. Etu hodai atma, Isor laga atma aru prithibi laga ghao mongso la ichha hodai larai kuri thake. Bible te enia. Hoile bi apuni atma te thakibi de. Atma aman logote jivan te ahi chole toh, Isor la kotha te thaki chole toh, healing pabo. Praise the Lord. Hallelujah. Bimar samar para bi, atma te phale hoile bi, sob revive pabo. Breakthrough pai jabo, temptation laga opor te bi jitibo napara, etu khan bi jiti pai jabo. Prarthana toh na rukhi kene, Isor atma loi kene, enia hote thakibo lage. Isor kotha te ama etu karne aman ke koi di ase. Ami etu Galatians chapter 5 verse 22, 23 etu khan detail tu ami etu tu kobo napari jabo. Hoile bi ghor te jada na ami assignment etu khan hi dia ase de bishi bhal. Kile aman etu puri kene bi mon te kotha kobi aro kine thakibo lage, morom tu ki ase, etu atma te tu fruit of the Holy Spirit, kemna sar ko sego. Etu khan ki ki ase, morom ase, nijor ke phutani na kore, manu ke morom kuri jai, eneka sob etu khan thake. Aru etu laga ki laga kanun para hoile bi etu tu against kuri na pare. Niyom bi nai, law te bi nai, enia likhise toh. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ekbar tali maribo naki? dhori kene, kali para toh India bi mari pare, India bi mari pare, khushi khushi na. Etu toh free para dia la ase toh. Plain manu khan, Hindu khan na, phosor phosor Rabindra Raj Bhavan te jai. To tate jabo, fellowship bi kuribo, bacha khan football khilibole ahibo, prarthana kuribo. Tahan bi biswas eta thake. Ena hoile hodai ahine tahan tali mara toh bi ena hoine